Maluk sira, falta tan loron hira Timor-Leste sei marka tan istória ida hodi sai membru plenu ba organizasaun ASEAN. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba perspetiva husi akademista sira relasiona ho Timor-Leste ninia adezaun ba organizasaun ne'e rasik. Sin, primeiru ita hahú kedas 2011 ne'e, Timor hahú kedas ho proposta atu ba adere ba ASEAN ne'e. Maibé prosesu naruk tebetebes, depois de 14 anos ne'e, to'o ikus mai membru ASEAN, maioria fó apoiu ba ita-nia adezaun. Pilár tolu maka altura ne'e ASEAN husu ba ita, maka ekonomia, polítika, no seguransa ne'e, ita sosiokultura ne'e, pilár ne'ebé maka mais importante ba ita atu bele preenxe ne'e. Entaun, husi ida-ne'e maka ita to'o ikus mai ita hetan rekoñesimentu, foufoun Singapura seidauk konkorda, depois ikus mai Singapura konkorda, foin daudaun ita iha tiha problema uitoan ho kazu Myanmar, tanba ASEAN iha prinsípiu ida bolu dehan prinsípiu não intervensaun. Maibé to'o ikus mai la fó impaktu ida atu impede ita-nia prosesu. Entaun, tinan ida-ne'e, fulan ida-ne'e, ita sai ona full member ba ASEAN. Entaun, ida hatudu katak sá, hatudu katak ita iha kompetisaun ida mais a nivel, la'ós ona iha nivel nasionál, maibé iha nivel rejionál. No mós iha nivel globál. Agora ita sai ona membru ASEAN, ita sai mós ASEAN Free Trade Area ne'e, ba komérsiu, merkadu livre. Agora, oinsá mak ita bele hahú ona atu bele, ne'e oportunidade. Iha oportunidade, i no mós sai dezafius ba ita. Oportunidade tanba ita sai ona membru. Oportunidade tanba ita bele envolve ona iha atividades hotu iha sai hanesan nu'udar membru ASEAN. Oportunidade tanba ita simu ona iha rejiaun ida, quer dizer que iha problemas bilaterais, problemas, ameasas ruma husi ba ita, ne'e quer dizer ameasas ba rejiaun tomak. Entaun, iha ona solidariedade, forsa polítika ida ba ita atu bele hatudu sá, ezisténsia ita-nia Timor. Maibé nia dezafius mak saida. Iha, por ezemplu, ita ko'alia kona aspetu ekonomia, ne'e, ita iha problemas, ita-nia setór produtivu sira, ita abandona hela. Liuliu hanesan se ita ba ASEAN Free Trade Area. Entaun, ita-nia agrikultura, ita-nia setór marítima, ne'e setór produtivu, ne'ebé ita abandona hela. Entaun, hanoin ona atu ita buka maneiras, oinsá maka ita-nia Estadu membru sira bele apoia ita atu promove ita-nia setór ekonomia ne'ebé maka sai poténsia. Para atu nune'e ita labele depende de'it ba iha fundus minerais, ne'e ka lae? Entaun, husi ida-ne'e maka ita dehan katak iha dezafius, iha mós oportunidade. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u koloka, sin. Agora, kondisoens hakarak ka lakohi ita sai organizasaun membrus ida, iha dezafius boot ba ita. Dezafiu balu maka sá, ha'u ohin dehan ona. Iha, por ezemplu, iha setór infraestruturas. Iha infraestruturas, iha sei iha konferénsias ohin, ne'e? Iha ASEAN ne'e, ita hatene konferénsias kada anu, ne'e, ita tenke partisipa iha, kala mínimu 700 e tal, 700 e tal enkontros ba ASEAN meeting, ne'e. Agora, iha ida fali ita ko'alia mós kona-ba, se karik ita mak sai hanesan uma-na'in, atu iha konfiansa ba ASEAN, sai uma-na'in ba ita atu organiza. Entaun ita-nia fasilidades, infraestruturas, seidauk iha kondisoens. Ida, agora, ida, labele dehan ita-nia buat hotu-hotu prontu ona mak ita adere ba. Maibé ita hahú husi ne'e, ita hahú ona hadi'a ona. Ba konsulta, buka apoia, la'ós apoia iha nivel nasionál de'it, maibé iha nivel bilaterais, no mós iha nivel rejionais ne'e. Oinsá mak atu bele buka apoiu, buka tulun ba ita atu buka tulun para ema nasaun sira apoia ita. Para atu to'o ikus ba ita bele to'o ona saida maka ita-nia hakarak, ida-ne'e maka importante ba ha'u. Sin, agora iha problema seluk maka se ita sai ona full member ba ida-ne'e, ne'e problema seluk maka ita, quer dizer que timoroan bele bá servisu iha ne'ebé de'it. Ema país ASEAN sira, i ema ASEAN sira mós ba sei barak mai servisu iha. Agora ne'e kompetisaun be rekursus, ita prontu ka lae. Entaun, ida-ne'e mak ita, em termos de recursos humanos, ha'u hanoin ita labele sente pesimista de'it. Mas ita tenke ser otimista. Ya, mundu agora ne'e tuntutan. Ita labele dehan ita seidauk bele, be ita seidauk. Agora ita ko'alia kona globalizasaun ne'e, ne'e obriga. Hakarak ka lakohi ita tenke ser tama, ita labele sees. Ita labele sai, ita hasoru ondas boot, ita hasoru moru boot. Mas oinsá mak ita halo polítika ida para atu bele ultrapasa be dezafiu sira-ne'e, ne'ebé maka sei boot liu ba ita. Ida-ne'e mak ha'u, sin. Nu'udar timoroan, ha'u orgullu loos ho adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, tanba nu'udar nasaun ida, bainhira ita adere ba iha ASEAN ne'e hatudu katak ita koñesidu iha rejionál, no mós ita koñesidu iha internasionál nian. Entaun, ha'u orgullu tebes ho ida-ne'e no ha'u hanoin kondisaun ne'ebé importante loos atu kria mak ita presiza iha lei ne'ebé forte, tanba kuandu ita halo adezaun ba iha rejionál nian, ne'e sei loke dalan ba iha ita-nia nasaun viziñu sira atu tama mai iha ne'e, ne'e ita presiza iha lei ne'ebé forte, no mós regras balun ne'ebé importante atu nune'e bele regula hodi ita-nia nasaun ne'e bele iha seguru, seguru hela. Em termos edukasaun, infraestrutura, karik saida maka presiza atu mellora di'ak liután? Nu'udar edukadora ha'u hanoin iha parte edukasaun nian, ida-ne'e hanesan buat ne'ebé di'ak loos no kapás loos tanba ita bele halo, por ezemplu, troka profesores, ba iha halo formasaun iha ne'ebá, ita bele iha bolsa de estudu ba ita-nia estudantes, nune'e ha'u hanoin ita iha, ita-nia governu presiza atu kria lei ruma ne'ebé foka liu ba iha edukasaun atu nune'e bainhira, por ezemplu, ita nakloke ona ema tama mai, parte edukasaun sira mós ita hakarak atu nia dezenvolve di'ak liu. Hanoin, hanesan estudante, organizasaun rejionál ASEAN ne'e hanesan organizasaun ida ne'ebé agora daudaun hanesan fenómenu ida ne'ebé ema hotu-hotu hatene, sidadaun hotu-hotu hatene iha Timor. No entantu, hanesan estudante, ita haree ASEAN ne'e hanesan oportunidade ida ne'ebé obriga ita atu tenke ajusta an ho situasaun sira hanesan ne'e. Tanba adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e la'ós ema ida rua nia hakarak. Ne'e komitmentu governu nian, komitmentu líder sira-nian, liuliu governante sira-nian. No entantu, ita hanesan estudante, ita-nia perspetiva mak ne'e, ita haree ASEAN ne'e hanesan oportunidade ida ne'ebé ita tenke tau ita-nia an hodi estuda maka'as, prepara ita-nia an didi'ak. Nune'e ita bele iha oportunidade mós, ita bele bá kompete ho país 10 ne'ebé antes ne'e hanesan mós membru ASEAN ne'e. Entaun, hanesan mós ita hotu hatene, ASEAN ne'e dala ruma la'ós de'it lori kampu de servisu, la'ós de'it lori oportunidade mai ita, maibé ASEAN ne'e mós bele dehan lori dezafiu ruma ne'ebé bele dezafia ita hanesan sidadaun, liuliu hanesan estudante no jerasaun foun sira, ba futuru bele prepara an liután hodi hasa'e ita-nia abilidade liuhusi aspetu oioin, i nune'e bele kompete ho nasaun país membru ASEAN sira. Tanba ami mós pesoalmente hanesan mós membru futuru líder ba ASEAN, ami iha cohort 1, iha tinan kotuk ami mós bá ona vizita país membru ASEAN sira, i ha'u-nia misaun rasik ha'u bá iha Vietnam. Iha ne'ebé ami aprende buat lubuk ida, hanesan foin-sa'e, i ita tenke nota mós katak ita-nia país foin ukun an iha tinan 20 resin nia laran. No entantu, iha buat barak ne'ebé ita presiza hadi'a, maibé ne'e la'ós taka dalan ka sai buat ruma ne'ebé, obstákulu ruma ne'ebé labele hapara ita-nia vontade, hapara komitmentu governu nian atu tama ASEAN. No entantu, dia 26 agora ne'e hanesan loron espesiál ida ba ita, loron espesiál ba Timor, marka istória foun ida tan. No entantu, hanesan foin-sa'e, enkoraja kolega sira, enkoraja ita ha'u-nia an no kolega sira hotu-hotu ne'ebé pertense ba rai ida-ne'e, ita estuda maka'as, nune'e bele kompete ho país membru ASEAN. Tanba atu halo de'it analojia ida katak ita tenke jemput bola. Oportunidade mak ne'e ona, ita tenke simu. Labele ita hein dehan katak, oh, ita tenke prepara kondisaun. Hanesan ne'e, hanesan ne'e mak foin bele. Entaun, ha'u hanoin, perspetiva estudante mak ne'e, prepara an kondisaun, mezmu iha buat ruma ne'ebé ladún, seidauk di'ak liu, maibé Timor-Leste garantia preparadu atu tama ASEAN, hanesan foin-sa'e, kualkér oportunidade ne'ebé ita-nia polítiku na'in sira sei oferese ba foin-sa'e sira, hanesan ita-nia líder sira ASEAN presiza buat ruma, ha'u hanoin estudante timoroan, ha'u hanoin hotu-hotu maioria ne'ebé preparadu atu tama iha merkadu ASEAN, tama iha kompete ho país membru ASEAN. Em primeiru, ita kontinua tau prioridade ba edukasaun. Edukasaun nu'udar xave ba buat hotu-hotu. Xave ba enkamina no dezenvolve abilidade ema nian, liuliu iha Timor. Governu tenke sériu ona iha aspetu rekursu umanu, ou dezenvolvimentu infraestrutura, no aspetu seluk-seluk tan, aspetu polítika, ne'ebé nune'e governu, buat ne'ebé hanesan estudante, ita tenke kria kondisaun hanesan ne'e. Haree nivel universidade sira hasa'e rekursu umanu, liuhusi kooperasaun sira oioin. Ita Timor, ha'u hanoin ita-nia priviléjiu ida tanba ita la'ós de'it kolega di'ak ho país membru ASEAN. Ita iha ona país CPLP, ita iha ona G7 Plus, ne'ebé oferese ita oportunidade wa'in atu kompete, tanba ne'e mak ha'u hanoin eleva tan de'it, hadi'a tan kondisaun edukasaun iha rai-laran. I depois, fó mós oportunidade ba dosente sira, fó mós oportunidade ba espertu sira iha Timor, bele elabora tan sira-nia koñesimentu iha futuru, nune'e bele prepara kondisaun ida ke di'ak liu ba futuru, atu ita bele kompete ho nasaun membru ASEAN. Loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ba organizasaun ASEAN ne'e. Oinsá ita-boot nia haree, depois de Timor-Leste adere ba ASEAN, saida maka governu ka Timor-Leste presiza kria nune'e bele kompete ho nasaun membru ASEAN sira seluk? Ya. Nu'udar sidadaun, i wainhira governu deside ita-nia loron adezaun ba be nu'udar membru permanente ba ASEAN, nu'udar sidadaun ne'e orgullu, i no mós ha'u ko'alia iha parte edukasaun. Kuandu wainhira ita atu tama nu'udar membru ASEAN, ne'e oportunidade boot ida ba ita nu'udar nasaun, i presiza tenke prepara ita-nia rekursu umanu ne'ebé maka kualidade di'ak, kualifikadu, atu nune'e ita bele kompete ho país sira seluk iha Ázia Sudeste ne'e. Tanba iha membru ASEAN ne'e ita maka tama ida be ikus liu no ita maka be foin ukun an be ita-nia kondisaun no be situasaun, maski husi públiku haree katak ita seidauk bele prepara atu be, seidauk bele preenxe kritéria atu bele tama membru ASEAN, maibé ho situasaun ida-ne'e la hamate ita-nia be vontade para atu bele luta kontinua nafatin ita, maski nune'e mas ita tenke tama, tanba wainhira ita tama nu'udar membru ASEAN ne'e, ne'e iha vantajen mós ba ita, iha vantajen mós ba ita, tanba wainhira hanesan planu governu nian kuandu ita tama nu'udar membru ASEAN, i maka sei atrai be investimentu husi be membru ASEAN sira mai iha be ita-nia nasaun, hodi bele dezenvolve ita-nia rain, hodi bele kompete ho nasaun sira seluk iha ASEAN, i atu nune'e ita labele ketinggalan hanesan ho be nasaun sira seluk, maski ita-nia nasaun ki'ik, foin ukun-an, maibé ita labele ketinggalan. Ita tenke orgullu tama membru ida-ne'e, atu nune'e bele hamutuk ho nasaun sira ne'ebé maka avansadu ona, bele ajuda mós ita, hodi bele dada ita, hodi bele sai ba nasaun ida ne'ebé maka dezenvolvidu hanesan nasaun seluk. Em primeiru, ha'u konsiente no rekoñese katak joven nia papél ne'e krusiál tebes ba iha desizaun hotu-hotu, liu importante loos ba iha ita-nia prosesu ba ASEAN nian. No, grasas a Deus, falta loron hira de'it ona, ita atu sai ofisialmente membru ba ASEAN nian. Entaun, perspetiva estudante ne'e, ha'u uza sasukat mak liuhusi três pilares. Em primeiru, mak pilares ekonomia, sosiokultura, no polítika seguransa nian. Ida ne'ebé ke atu bele garantia ne'e mak polítika seguransa, ita presiza atu bele investe maka'as liután, atu bele garantia ita-nia seguransa. No hametin liután ita-nia polítika, atu nune'e liña koordenasaun sira hotu bele servisu hamutuk. Ka sira ita-nia multisektor ne'e be one decision atu nune'e nia prosesu sira-ne'e bele fasil hotu, ita-nia prosesu, wainhira ita sai membru mós, ita sei labele hasoru problemas barak liután. No, em segundu, iha ekonomikamente, por causa de, em termos de ita-nia natural resources ne'ebé ke ladún atu, ladún barak liu, ita iha natural resources, maibé ita tenke kria mekanizmu oinsá para atu bele halo barak liután, atu nune'e bele sai mós ita-nia identidade, atu lori ita ba ASEAN ho di'ak liután, ho dignu. No mós tuirmai mak iha sosiokultura. Agradese tanba Timor-Leste, ita iha muitas várias diferensas de língua, ita-nia kultura ne'ebé diferente, tradisaun ne'ebé diferente, entaun ne'e sai mós identidade ida ne'ebé ke lori Timor-Leste, garantia katak ita ba ASEAN mós la'ós lori Timor-Leste, maibé ita mós lori ita-nia kultura ba, atu bele manifesta no hatudu katak Timor-Leste mós iha várias ka diferensas tradisoens sira-ne'e hotu. No ha'u hanoin, Timor-Leste nia partisipasaun ka sai membru ba ASEAN ne'e krusiál tebetebes, por causa de ASEAN ne'e hanesan organizasaun rejionál. Tanba Timor-Leste, jeografikamente, ita ne'e iha kedas Sudoeste Aziátiku. Entaun, ida-ne'e hanesan oportunidade ne'ebé ke boot tebetebes ba Timor-Leste, oinsá para bele hafasil nia prosesu sira bele faz parte ba iha ASEAN ne'e rasik. Wainhira ita sai ona ba ASEAN, saida mak ita presiza halo? Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós de'it papél governu nian, ka papél state actor nian, oinsá para atu bele garantia ida-ne'e sira hotu, maibé non-state actor sira hotu, liuliu hanesan estudante, liuliu hanesan joven, saida mak ita presiza adapta ka atu ajusta ita-nia an ho ASEAN ne'e rasik. Em primeiru, labele hein ita-nia governu mak atu halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, maibé hanesan estudante investe ita-nia an. Investe ita-nia an liuhusi saida, aprende língua ingleza. Tanba ita ba iha ASEAN, ita sei lakohi lia lian seluk, ita-nia lian maternu, ita uza língua ingleza. Entaun, ita atu lakohi, atu lakon oportunidade ida-ne'e, ita tenke investe ba ita-nia an atu hatene kursus língua ingleza, atu hatene mós mekanizmu ka politikamente ASEAN la'o oinsá, atu nune'e ita labele left behind, hanesan ho moto ASEAN ne'e nia rasik. Edukasaun ne'e play important, play crucial be role loos iha Timor-Leste nia preparasaun ba ASEAN. That's why ita edukasaun, ita-nia governu presiza mak ida-ne'e. Língua ingleza ne'e labele de'it husi labarik sira SD 5 ba leten. Se bele hanesan SD kelas 2 sira-ne'e bele hatoman ho sira língua ingleza, atu nune'e wainhira sira boot ne'e fasil ba sira atu ko'alia ingleza. Mezmu ke ita-nia língua ofisiál língua portugeza, maibé língua ingleza mós hanesan papél ne'ebé importante loos ka língua internasionál ne'ebé ke nesesária loos ba ita-nia sidadaun ka ita-nia joven sira hotu atu hatene, atu nune'e ita labele left behind husi ASEAN ne'e nian rasik. No edukasaun nia parte sira seluk liután mak, ida ne'ebé ke ha'u pesoalmente preokupa ne'e mak ha'u hakarak atu hatuur the right man on the right place. Like ema ne'ebé mak remata iha nia ensinu ida-ne'e, ita hatuur nia iha ida-ne'ebá. Atu nune'e labele halo preokupasaun ba iha sira-nia prosesu servisu ka sira-nia job description ne'e, ita bele hatene katak ida-ne'e klaru ne'e based on ema ida-idak nia background, hanesan ne'e. Di'ak, relasiona ho Timor-Leste ninia prosesu durante ne'e ita-nia preparasaun no iha fulan ida-ne'e ofisialmente ita sei iha prosesu atu join official member iha ASEAN. Tuir pontu de vista akadémiku nian, ita primeiru, roadmap ne'ebé mak ASEAN fó ba ita, ita tenta esforsu ho ita-nia kondisaun ne'ebé mak iha, ita prepara, preenxe rekizitu sira ne'ebé maka fó ba ita. No ha'u haree três pilares ne'e maka sai fundamentu husi Timor-Leste atu ongoing ba ASEAN. Ida maka polítika seguransa, ekonomia no sosiokultura. Ita hotu hatene katak públiku hotu asesu iha média, dala barak ko'alia kona-ba pontu pilares tolu ne'e. Maibé tuir perspetiva akadémika, Timor-Leste ninia orientasaun ida ita prioritiza liu oinsá ita atu halo konektividade merkadu entre iha nivel rejionál, hamutuk ho membru, 10 members, ASEAN member state. Ida-ne'e ita bele hetan mós espasu komérsiu ida ne'ebé ke signifikativu, Maibé dala barak ita presiza haree mós ba ita ninia comparative advantage, iha termus ekonomia dehan hanesan ne'e, katak vantajen komparativu saida mak Timor-Leste sei bele asesu husi merkadu iha ASEAN. Tanba ne'e vantajen komparativu mak saida, ita presiza iha espesializasaun iha produtu, hodi oinsá ita bele konkorre no kompete ho ASEAN member seluk ne'ebé maka integra rejionál ida-ne'e. No Timor-Leste presiza mós prepara, investe barak iha rekursu ne'ebé mak ita dehan rekursu potensiál sira. Hodi nune'e bele dudu ita-nia ekonomia, bele sirkula mós ita-nia produtu, la'ós ita bá atu kompleta, maibé ita bá mós atu kompete, loloos ne'e hanesan ne'e. Oke, ekonomikamente, ha'u haree liuhusi natural resources, rekursu naturais sira ne'ebé maka potensiál. Ha'u la utiliza termus ida setór produtivu, maibé ha'u utiliza liu setór potensiál. Husi potensiál ne'ebé mak ita iha, bele mosu produtividade, foin mak ita to'o iha setór produtivu. Nia konseitu akadémiku, ita bele uza konseitu ida-ne'e hodi haree Timor-Leste nia preparasaun to'o ohin loron, até à data ita haree, ita tama iha merkadu, entaun ita mós presiza preenxe kritériu kona-ba taxa. Iha ne'ebá, ita hotu hatene katak aplika ASEAN Free Trade Area. Ya, ASEAN Free Trade Area ne'e, atu dehan katak aplika taxa 0 até 5%. Hodi ne'e, ita tama bá, ita bá ho specialization, maibé presiza iha special treatment. Special treatment mak saida? Special treatment ne'e hanesan tratamentu espesiál ida ba Timor-Leste tanba nia new member. Tanba ne'e labele aplika regras hanesan ho member sira seluk ne'ebé maka eziste kleur tiha ona. Tanba karik ita ajusta direta ho sira-nia kondisaun, ita la balansu ho sira. Tanba ne'e husi pontu de vista akadémiku nia haree katak presiza special treatment ba Timor-Leste. Hodi Timor-Leste bele neineik, nia bele mellora, no bele halo balansu, ekilíbriu iha merkadu ASEAN, ekonomikamente.